Cov phooj ywg, mas hnub no kuv yuav tuaj qhia tsob tshuaj zoo tshaj plaws rau nej thiab na. Tsob no na, tsob no yog tsob es mab qaub ci na, tsob no tsob mab qaub ci os. Es yog nej leej twg paub hais tias npe hu li cas no ces comment los es thiaj paub na. Nyias muaj nyias teb chaws mas nyias hu txawv nyias os. Mas kuv qhia rau nej tias tsob no tsob mab qaub ci mas yog nej mob plab es mob sab xis es ua hauv cov ntsis tav na khov nej xuas es mob mob es nej hawb hawb pob thiab na, mas yog plab hlav na, mas yog plab hlav mas nej de tsob no na, nej mus nrhiav tsob no kom tau coj los muab roo kom mos mos ces muab xwv kom kub lug ces nej muab cawv ruag peb pas rau ces nej muab qhwv na. Tsob no mas thaum kuv hnub nyoog muaj 9 xyoo 10 xyoo ntawd kuv mob ib zaug heev heev mob mob hawb hawb pob ho plab hlav hlav ces kuv nco ntsoov kuv niam mus muab tsob no coj los ua qhwv kuv ces kuv thiaj zoo los txog niaj hnub nim no na. Mas nej nco ntsoov os, cov no cov uas mab qaub ci uas lawv pheej muab rau rau nqaij ntses, hau nqaij ntses muab rau kom nqaij ntses qaub tsev tsuav ntawd na. Tsob no yog mab qaub ci xwb na. Mas tiag kuv ib ntsis ntshe nej yuav muaj ib txhia hais tias ua cas kuv pheej ua pliag ua pliag nej pom tsis tseeb, yoov tom tos na. Ntuj nag kuv tuaj thaij tim no yoov tom tos kuv na es kuv thiaj li thaij pom tsis tshua tseeb li no es qhia li no xwb os. Yoov tom tos ces kuv yuav mus tsev, qhia li no es kom nej paub siv na. Es ua zoo tshuaj plab hlav os. Es yog nej qhwv muaj tsob no los muab tsob no ua li kuv hais, tsis muaj los muab ntoo maj los yeej zoo tshaj plaws na. Mas qhia rau nej paub os. Es yog nej ua tau saib lawm ces nej nias taub teg rau kuv thiab kuv qhia cov tshiab tshiab nej thiaj pom na. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua, nyob zoo nej os.